Para entender el tema foco de ocultación del corazón necesitamos dibujar el tórax. Lo vamos a dibujar en dos partes. En el lado izquierdo vamos a dibujar la cara anterior de la caja torácica, es decir, a nivel óseo, y en el lado derecho vamos a dibujar la cara anterior del tórax, pero a nivel superficial. Aquí tenemos un dibujo de la estructura anatómica del corazón. Sabemos que el corazón se encuentra a nivel del tórax y en este podemos encontrar los siguientes detalles. Tenemos dos cavidades en la parte superior conocidas como aurícula y dos cavidades inferiores conocidas como ventrículos. Sabemos que la aurícula derecha se comunica con el ventrículo derecho a través de la válvula tricúspide. También sabemos que la aurícula izquierda se comunica con el ventrículo izquierdo a través de la válvula mitral. Los ventrículos que se encuentran en la parte inferior del corazón también se comunican con los grandes vasos sanguíneos del corazón, como son la arteria pulmonar y la arteria aorta. El ventrículo derecho expulsa la sangre a través de la arteria pulmonar a través de la válvula pulmonar. El ventrículo izquierdo, haciendo lo mismo, expulsa su sangre a través de la arteria aorta a través de la válvula aórtica. Bien, vamos a relacionar ahora estos dibujos que tenemos aquí. En la parte izquierda tenemos la caja ósea del tórax, en el cual podemos vivenciar los siguientes detalles anatómicos. En la parte media de la región anterior tenemos un hueso que se llama esternón, que se puede evidenciar también en el dibujo derecho. Ahora, este esternón tiene una parte superior que se llama manubrio, en el cual se articula con la clavícula, que es un hueso delimita con la caja torácica. En la parte superior y en la región lateral del esternón se articulan las costillas. Sabemos que existen 12 costillas en cada lado del tórax, pero para aprender de manera didáctica el tema de auscultación cardíaca solo hemos dibujado 7. Aquí en la parte superior del esternón podemos evidenciar cómo este se articula con la clavícula, con la primera costilla, la segunda, la tercera, la cuarta y así sucesivamente. Vamos a hacer un pequeño copia de esta región de aquí para poder explicar un detalle que es bien importante. Vamos a dibujar la parte superior del esternón, conocido como manubrio. Sabemos que este se va a articular con la clavícula, con la primera costilla, con la segunda costilla y así sucesivamente. Es de vital importancia que sepamos qué es el espacio intercostal. Es aquel espacio limitado entre dos costillas. Aquí podemos evidenciar el primer espacio intercostal porque está limitado entre la primera costilla y la segunda costilla. Aquí en la parte superior tenemos un espacio que abarca entre la clavícula y la primera costilla. Este espacio no es un espacio intercostal, simplemente es un espacio muerto. Ahora, en la parte inferior tenemos el segundo espacio intercostal, que va a estar comprendida entre la segunda costilla y la tercera costilla. Y bueno, así sucesivamente se van formando el primer espacio intercostal, segundo espacio intercostal, tercer espacio intercostal y así sucesivamente. Ahora vamos a comprender dónde se encuentran los focos de auscultación. El primer foco que vamos a ver se llama foco aórtico. Este foco se va a encontrar en el segundo espacio intercostal, borde derecho del esternón. Segundo foco de auscultación, foco pulmonar. Este se va a encontrar en el segundo espacio intercostal, borde izquierdo del esternón. Una vez comprendidos los dos primeros focos de auscultación, como ser el foco aórtico y el foco pulmonar, vamos a pasar del dibujo izquierdo al dibujo derecho, para ubicarnos más o menos en qué región se encontraría del tórax. Aquí tenemos un detalle curioso. Resulta que la arteria aorta sale del ventrículo izquierdo y la arteria pulmonar sale del ventrículo derecho. Pero resulta que lo que tenemos aquí a nivel de los focos de auscultación son invertidos, porque aquí tenemos un dibujo de la estructura anatómica del corazón en el cual podemos evidenciar que la arteria pulmonar que sale del ventrículo derecho se cruza al lado opuesto. Igual ocurre con la arteria aorta que sale del ventrículo izquierdo, este pasa hacia el lado derecho. Es por eso que los focos de auscultación los tenemos en esta posición. Bueno, siguiendo. El siguiente foco de
auscultación se conoce como el foco de auscultación de tricúspide, o este está ubicado al borde izquierdo de la base del apéndice. El siguiente foco de auscultación se conoce como foco mitral. Se ubica a nivel del cuarto o quinto espacio intercostal, lineal media clavícula izquierda. De referencia se encuentra cerca del ápex del corazón. También es muy frecuente encontrar este foco auscultatorio accesorio se encuentra a nivel del tercer espacio intercostal borde izquierdo del esternón, también conocido como foco accesorio de Erf. Y esos son los focos de auscultación. ¿Para qué me sirven los focos de auscultación? Me sirven para saber y detectar las anomalías del corazón. Esto nos indica que el corazón puede estar teniendo fallas o si está saludable. Bueno, eso sería todo, doctor. Espero que le haya gustado mi presentación. Muchas gracias. Mi nombre es Padre Mauricio Morales. Hasta luego.